Stop minum obat ketika anak batuk. Yuk ikuti resep ini. Siapkan bahan-bahannya ya. Masak sekitar 15 menit. Menurut Ikatan Dokter Indonesia (IDAI), orang tua jangan langsung kasih obat ketika anak mengalami demam, batuk, ataupun flu. Karena bisa jadi sebuah pertahanan tubuh untuk mengusir patogen atau virus pada anak. Kalau sudah batuk atau flu, coba ikhtiar dengan obat herbal ini yuk mom. Cara buatnya mudah banget, diminum saat hangat, bantu melegakan tenggorokan anak. Supaya anak tidak konsumsi gula yang berlebih, aku di sini pakai stevia dari merek Versweet yang aman dikonsumsi buat anak-anak. Tentunya sudah BPOM dan sudah halal ya bun. Kalau mau samaan, stevianya klik link di bawah. Cobain ya dan semoga lekas sembuh.